Bagong mobile application na makakatabang para mas mapauswag ang turismo sa Camarines Norte, binilog kan provincial government sa tabang kan pirang pribadong kumpanya. Uyan report ni Don Jimenez. Huli sa epekto kan pandemya, nahiling subot kan publiko ang dakulang papel kan digital platforms sa social media urog na pag-abot sa turismo na nagtataong ganar sa manlain-lain na lugar sa nasyon. Sangunyan kaya sa tabang kan Telecommunications Company as in mobile application developer, mas mapapakarahin na ang digital platform na magagamit sa pagpapauswag kan turismo kan probinsya. At sites and attraction, ang mga accommodation facilities natin, mga resorts, at pictures or photos ng resorts at kung magkano, kung paano kaabot sa lugar, at maraming at ibang mga information. Kasabay kaini, pinirmahan kang gobyerno provincial kang Camarines Norte asin mga pribadong kumpanya ang sarong Memorandum of Agreement para sa paglunsar kang GoCam Norte app na obheto maparikas ang pagdiskubre kan magagayo na tourism destination sa probinsya. Makakatulong din po ito sa mga taga-Camarines Norte. Why? Minsan tayo rin mga taga-Camarines Norte, hindi po natin alam yung mga lugar na dapat natin tingnan, dapat natin mahalagan. Katakod kaini positibo ang gobyerno provincial kang Camarines Norte na dakulan maitatabang kan nasambitan ng app urog na ngunya na nagpuuna liwat na mabuhay ang turismo kasabay kan paghalwag na kan mga panundon kontra COVID-19. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.